Ilitum Karbi atum hedi mane helo vingving ilitum hedi la har ave yat ave pen lo lahai abang hedi ha nangchojor dun jo pu vangbomlo. Konat pen meyong di nangli ke, nalo nangli rong ke? Pini Borkambra rong. Borkambra rong. La ha non nangli jordunpo di? Oh, konat ahithi lo pini abang ke? Ha? Konat ahithi lo? Kejordun ni hena bojar lo? Dak jo, Honibar bojar. Honibar bojar. Pura ni, pura ni lang ni ho, lasi. Oh, pipi han lo nangli kevan ke? Dama. Habit han lo i. Habit han. Hanthu lahai he. Hanthu pipin la nang methang biri lo ma? Ha? La pipini han parvo lahai ta nang methang chotiki han lo ma? I, mena han pulo. Mena han pulo di. Rit along chotiki han tharvo lo ma? I, o di. Yo. Me o lo. Ko-an lo pen ke? 20. 20. Keme susi o di han tharvo. Ke lake rit jo chotiki han tharvo lo jo di. Rit the-o ma nangtum rit tiki dun-o ma? Oh, ponji. Pulo nanglitum hem ke, arong ke? Langmili. Aroi abang ta nangjordun lo ma non ason ke? Oh, kalang. Nana lo hithi lo dundun ke? Dan le. Dan so di. Oh, putum ta le ya. Ate nangtum lo ma ko? Alanglitum ta lo han pipini lahai me pipi jo dak hedi. Lahai hi, lahai ta birik ta methang arit along chotiki abirik sadi lo mani. Pharklung mosola lahai dolo, lahai abang ke labang ko-an ne jo. Se kep kep ning koi koi ne chinidetlo. Ayo, kejor abang ave. Ke, pu abang lam sina lahai abang hedi. Oh, dak abang ke dali phrui athe pipini lahai dolaplo. Tu. Ke labang ke luthe. Luthe lo bola to ho. Luthe lo. Luthe bo. Ini bo nubiri kene. Oh. Ke luthe ni bo. Ini. Lai pi abang meyong tayo. Phri langdung. Johan me pipi. Lai phri langdung ma phri kangnek abang lo. Phri kangnek. Oh. Chom ingkoi do lahai ke di do marli jo, ilitum hedi lahai ke. Han parvo sadi le jo, arvo han pipini lahai hedi. Lai phri langdung lo di. Phri kangnek. Oh, phri kangnek ba. Nangli la, nalo la kiri dam ke, so phri kangnek abang eh. Inglong aja do ma. Do ma. Pangrum pangrum lagi. Oh. Mane ladak abang ke han keme do jo. Nangli ta aroi abang nangjordun ma? Oh. Oh. Kaprek kaprek hai ta dundun ma? Bojar pi. Bojar pi ta dun ma, Diphu bojar pi ta? Oh, labang pon ode jo no. Anke pu abang ke hanjang sadi le jo. Lo lake ho. Her lo ma. Hala abang ke saman thiyok lo bo. Thiyok lo. Lai ho. Hai ke pini lo habit han lo, lai kongreng han lo. Oh, sop ingkoi sadi lo di. Oh, lahai abang ko-an lo lake saman thiyok. Thomkep. Thomkep. Nalo lahai saman thiyok angtum ri dam dam. Habit lo lake. Do ma? Do, non ke apor lo ke. Apor lang le. Arnisi la bor long nam un ma nangtum. Sose i kadap le te. Sose di. La, diki ebila ri pon lo ke, alom so ri pon lo la. Oh, adap ebila ri dam apotsi lapu-an di jo. Bor thom hedi. Hala ke the an ne. Koi koi lo, henru ave nang ke. Saman thiyok lo. La saman thiyok ta ri dam bom la han ta kelong an kevan bom yat lo bo. Atumi ri dam, lape lape mo ave. Han mepikpik jo di lahai along ta hedi jo, han keme susus. Ladak ke hedi alanglitum la ave dam-et jat-et pensi direct ladak si vanpi ajo ta bibe ya ta bibe lo jo. Bikron lo bon dak hedi. Bikron jor do. Han serong, han serong apor lo pon non ke. Lake, so miyong de la ya. Oh, ruidok sudo. Ko-an lo lake ilin ke? Throkkep. Oh, ajo. Tharmi ta the susu si. Lin ke 60 lo. Lin 60. Hem ma ke, hem ma lake ike. Nangli methang biri alongsi chu-e lo di. Mesen san. Meo alo. Dok-o ke la. Oh. Ko-an pu meyong te lake yo, hipi ke? Ingkoi. Ingkoi lo di. Oh. Nangli methang ma chu-e ke? Nangli biri along di? Lahai bonghom anta lo di. Lake non vi petpet pen van phitphit lo bol hai ke di. Nangli nana lo ponpon ke lahai ahan ke. Diphu bazar ta dondon di. Te neliphan hipi nanglo dun-ik tha. Labang yo. Laho. De. Jo ladak ke dopikpik ya la Diphu ahithi along abang hedi hadak abang sap sokom chet hedi dak ke dak abang ke han lahai mesen san jo. Han mepikpik. Um lo bola ke. Lai bo su, oh, labang khangra. Ya. Lahai abang he hotel le yo di. Oh, Karbi atum sai di ladak along yo. Pilo sui ye. Lang mon chuna chau, mon chau le ingkoi le. Dak ta online do bo. Online do di. Halang det na. Di. Do ladak kecho ason ason dopik le yo. Do. Pu alanglitum si kaselam sai di lo. Coffee yo. 30 rupees lo dei. Nangtum ke arnivang ta lason do do ma lason ke jor jor ke. Pine eroi. Bazar arni ni cho. Eroi pen ephong di. Yo, mola, mola thitan tan dia peng dak ke. Han me-o dak ke ho. Ha, dak Diphu ahithi ason kali. Oh. Jo mepikpik ah. Lahai ke so methang arit han sai di lo bo lahai ta di. Oh. La mit. Oh, kalang lo di. Jo. Non ke dak si han nangchonam dun dun nangpo. Arni kangsam ason vang vangpo. Eroi pen ephong si non ason kedo do ma, mate han lahai ta. Oh. Oh, ha lahai along hedi. Oh. To, choro lo. Putum bang bai yo. Mola. Jo, dak ke Diphu hithi ason ni dak ke peng the tan tan jo. Oh, di. Nangli tong chotiki ma? Oi, methang choklem lo ke bai si. Ha, bicha. Ko-an lo nanglitum alongle kedo ke ha? Langmili. Langmili an di. Ko-an ladak pen ko-an kilometer bang do ke helo? Dak kilometer 3 si kechot pu nang di. 3 si doro. Nangchevan bang ini chungdim an kilometer 3 bang. Keng pen lok lo ma nangtum ke bang ta? Keng lo. Wah. Chepaduk pipik lo di. Yo, han tharbo tap ting jo. Han tharbo lahai pon tha mepikpik. Athok bang ponlo amat moroi si ako bang thupo de. Jo mepikpik ah. Lahai bonghom me ko-an lo bolot pikpik ya bonghom ta. Ingkoi sai di lo di. Lahai ke fresh fresh non bai pepet si van lo di lahai ke. Oh. Tabo ke-er, serong ta la ke athedet le yo ke hek he. Ko-an lo la thengthe ke? 50. Han mepikpik lo. Ilong bang ke anar lo isek bang ave, non bang ke arni kangsam hedi baji 3 ra chitim lo no. Han mepikpik an. Oh, video di. Mo hala YouTube along ngai kipi aphan lo. Oh, lahai hen. Oh. La hen ke lake methang along chotiki pon ma? Methang along di. Lahai anta lo di. Oh. Nangli hala Diphu hithi along ta dundun ma non ason? Diphu along dundun, ladak along si ladak. Oh, ladak. Nangli ladak amat ma arong ke, mate? Ladak amat lo. Ladak amat lo di. Ladak hedi sam ilitum sop Karbi side lo yo dei. Lahai along anta ali kungkung si dorep lo yo arni kangsap. Oh. Oh, ladak ilitum Karbi atum side lo. Ladak ke la pini dawai lahai kipidun pen apathe bo avelo mati dei. Oh, kardom don marli, oh, non neli kedo ke hedi, ladak Langmili ahithi along bangsi dolo, ladak abangke Bhomti arni, mane Honibar arni si, ladak abang hithi kecho, mane pini abang hedi nelitum nangkahumri dun ke lalo, mane ajor dingpiklo ladak hithi ne nelitum nangdunji hedi. Puvoiphit tame pini abang nangledun chetlo yo, ladak ke hedi adap pen ave ladak hithi abangke, ladak ke hedi arni kangsam, pini baji kethom lahai along pensi ladak abang kedo. Anke ladak ilitum sop Karbi atum han kejor pi pini hedi vai dampet pen nangkejor yo son son jaro lapen ahan aphan pini hedi dawai pen kapathe pu son jat abang avepinlo dak abangke sop hedi. Lahai rit along chotiki la han parvo side lo. Yo, lasi ladak abang hedi sop ilitum Karbi atum side lo. Dak abang athai abang mesen hedi, pu Langmili, Diphu Langmili pen lahai atum ta kevang atum do, ladak han chojor dun hedi. Dak ke arni kangsam pen ajo anta do, ajo bai sirkep anta do ho ladak abang he. Lasi nanglitum ta hedi la Diphu ahithi along mat ke han ador sodak lapen hadak abangke nini nithom kebi han ta dokok eti mati dei, lasi ladak lapu Langmili ladak Honibar mate la Bhomti arni ahithi along ladak nanglitum vangoi, ladak abangke apeng ta thepikpik han mesen san. Nelitum ta lasi kachini pen karjulong pensi nelitum ta nangkahumri dunlo yo. Anke non abangke hedi nelitum ladak elong along ni nangpaklang mati dei, anke ladak yo ilitum ingjir atum athai ilitum Karbi nimsopi atum athai ladak hedi hotel pini kecho lahai athai kebi. Ladak si nelitum kecho pu yo, pipi tong ne cho-i non atum hedi. Ilitum Karbi atum side lo lahai ta. Lasi pini video abangke la-an chotlo.